Hnub no ntxuag tauj, ntxuag tauj mas kwv tij neej tsa cov kwv tij suav dlawg tuaj, tev tauj mas ntxuag tauj lawm. 9 hli 23 rau hnub no. Ib tug ho tuaj txug ncua hab na. Ob tug tuaj txug hab na. Teb os me tub, tuaj txug zaum hub es teb mas. Teb tag nqa pem puab li. Lawv nta cov ko puab mam teb. Hais yog. Tuaj cuag tsi li hab lawm. Hnub no hle khaum tsa thiab nyuag ntoo tsis nyuag khaum tsa mas. Yog. Teb theem hauv qab mas yuav qhov pov pov ntev ib yam tes no las. Tab cov teb mos mos tsis teb laus, teb laus luj tshuav ntau. Ob muaj tej thaum taag lawm hov, tsis pum tuaj ne. Tsis tau, rau ntsia tuaj lig, txhais mus thauj suav ib ob vav mas tau. Cia ua tawv yus. Qhov yog dlua rwg xwb los. Txawm yog tsis muaj tsev cia dlua yog yawg yog rwg. Thaiv yog koj lub xyoo qub xyoo 19 kiag ne. Xyoo kuv tsis sib hnub nqa tuaj. Qhwv hlo poj tauj. Plaub tus nqa plaub lub tswg tuaj xwb mas txoog nkaus. Tsis muaj tus nqa tuaj, peb tev tag, peb yog peb sau, peb cov sau ib ntsis puab cov no ces nqa qab ces mam tev xwb. Nej cov zaum koj tsis los sawv ib pliag yuav sawv yuav sawv yuav tuaj kev tus hab. Tuaj los nws cia tev tsawv dlawg li mas. Tuaj lees xwb seb tus nqa peb tauj tom siv tus tsis qoog li. Tus nqa peb tauj puas sab siv tus tuaj rau sab no tsis yooj yim. Plab hlau, tshuav tuaj mas. Txhob tev ces nqa tuaj tsuag ces qhwv. Tev mas yog nqa nqa aub tshuav dhau los. Rub npua aub ua neeb. Aub tus ua neeb na hos, aub tus ua neeb hos. Tej kab los saib txog. Kab nqa yog cov khi khi nyuj nyob mas. Cov no cov tsho tsuag tsuag pav laj kab. Dlaim koj khaub tab dlaim koj hais thev. Ces tso huab zoo huab mas. Txawv los, tus me nyuam, lus. No tso no koj cov khawv li cas ua lawm. Lam ib txhab los ua lauj, tsuas cov niam khaub khaub li.